adơi ƀôn sang, hăng adơi ayŏng adơi kơmơi, kiăng yơh tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, yua dah anŭn yơh lu kơ ană ƀôn sang ta tŭ kơƀah, tŭ rŭng răng, yua mơ̆ng mă amĭ ama, ơi yă ayŏng adơi ta ka ƀu thâo hluh, lĕ ka ƀu hmâo pran jua hăng tơlơi gum gôp dêh. Tơdah ta tơlơi pơmĭn anai ñu tui ih mơ̆ lĕ, anai ñu tơkâo kơ tih năm sĕ anŭn mơ̆n wă. Kơ tơlơi anŭn mơ̆ djơ̆ ôh dêh. Tơpul tơlơi čim a, anai ñu a ai ñu dêh. Anŭn. Tơ kâo pô, kâo huĭ mơ̆ tơ ih lĕ kâo anŭn. Thâo kâo lĕ, kâo hiăp rah anai. Thâo kơ tih djơ̆ kâo, dah djơ̆ tơ kâo anŭn. Tơ anŭn mơ̆n anŭn. Kâo pơmĭn yơh kâo pô anŭn. Năng tơlơi Ơi Adai ƀuh hĕ ta tơ. Tơdah ta pơmĭn tơ anŭn lah, dah ta ngă tơ anŭn lah. Ơi Adai ñu khăp mă ih kơ ta ră anai pă tơnao pă tơtô Ơi Adai ƀu lui rui, ƀu lui rah ôh, ih lăng arăng tui hơdip mơguah tlam, ta hơdip mơguah tlam mơ̆n. Yua anŭn ta ƀuh tui kâo pô tơ, tui ƀing Yuan, ih ƀuh ñu lợi dụng cơ hội anai tăm yơh. Plư ană ƀôn sang ta. Đa ƀu kiăng ngă bruă, hmâo mơ̆ lĕ. Đa ƀu kiăng, đa kiăng ngă bruă kiăng tañ kiăng. Anŭn tui kâo pô hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, rơngot kơt lĕ jing hrơi tăm tih, jing lơ 24, blan 11, thun 2023 anai hmâo tơlơi truh sang anŏ kâo arăng hmâo mă ană ƀiă kâo jing. Anŭn kâo hmâo tôm lu ƀing tơpul, ñu yap văn phòng kơ tơlơi mă bruă, tơlơi pơhiăp nao rai, wơ̆t kơ čar tač rơngiao kâo hiăp mơ̆n. Yua anŭn tơlơi kâo tơña hmâo mơ̆n ñu lĕ abih bang bruă ñu lĕ brơi ih thâo răng lĕ ih thâo gir. Anŭn kâo tơ pơmĭn lăng kâo tơña hiư̆m pă lĕ tơlơi răng, hiư̆m pă lĕ răng mơi tŭ mơ̆ng tơngan arăng yơh. Arăng či mă mơguah, arăng mă, mă tlam arăng mă. Anŭn răng lĕ ih pơñen lĕ ih lăng grip hrơi mông, ih lăng thông tin, ih thâo yơh ñu lĕ, anŭn thâo răng. Tơdah ih ƀu hmâo lăng thông tin, ƀu hmâo kơt anŭn, ih rŭng ih pô yơh ñu lĕ. Yua dah thông tin hơnai arăng pơkă hơnai lĕ arăng brơi mơ̆ng tơlơi pơhing sel luč. Arăng mơ̆ nao truh pơ sang ih ôh ñu lĕ. Djơ̆ mơ̆ một phần tui ñu lĕ anŭn. Dah hơjan ñu lĕ, hơjan lĕ hlâo či hmâo hơjan ñu hmâo gơnam, hmâo gơnam lĕ hmâo angin. Hmâo hơjan yơh. Pơ ih ƀu kiăng lăng gơnam, ƀu lĕ kiăng hmư̆ angin, lĕ kiăng hmư̆ dơ̆ng. Anŭn ñu lĕ kâo. Anŭn ñu lĕ kiăng ta dŏ răng. Samơ̆ tơlơi dŏ răng lĕ ƀu djơ̆ ôh ih ƀing ih dŏ ră anai anŭn dŏ tơlơi rơngot. Hmâo sa hrơi ih mơak. Hmâo sa mông ih rơngot ñu lĕ, anŭn ñu lĕ. Sang pơmĭn rai anŭn djơ̆ mơ̆ ñu lĕ. Yua mơnuih ta lĕ hmâo tơlơi truh kah, ta hmâo tơlơi gir. Tơdah ta hmâo tơlơi truh, hmâo tơlơi gir ôh. Anŭn ñu rĭm ñu pơtă ñu lĕ abih bang bruă anŭn kơnơ̆ng ơng ƀing ih kơnơ̆ng ih thâo dŏ tơgơ̆n đôč yơh, samơ̆ hơdră anŭn tơpul mă bruă đôč ñu thâo tơ ih. Yua anŭn wơ̆t ih wơ̆t kâo dêh, ta dŏ tơlơi tơnap anai jing hrơi anai kâo hmư̆ ruă ruê lĕ jing arăng abih laih kơ tơlơi tui duah mơnuih. Tơdah ñu tui duah mơnuih lĕ ñu kiăng mă ƀing hmâo hră mơar đôč dêh. Anŭn ta iâu lĕ brơi kơ lu ƀing met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Tơlơi ñu kiăng mă mơnuih anai anŭn hmâo arăng tah abih yơh. Kâo tơña ih biă lĕ. Ñu. Kâo tơña ih anai anai. Kâo mă kơ ih lĕ anai, hŏng anai yang ƀing yang tui duah mơnuih, hrup tơlơi tui duah mơnuih. Anai abih yơh, yang tui duah mơnuih abih yơh, hrup tơlơi anai. Hiư̆m pă lĕ huĭ ƀing ƀôn ôh hmâo ƀat, huĭ ƀôn hmâo ƀat. Huĭ ƀôn ôh hmâo ƀat ñu hmâo mă tah, jing huĭ ƀôn ôh hmâo ƀat ñu dŏ mă ai. Mơ̆ čang ñai anai. Tơlơi anai ƀing ƀu hmâo hră mơar ñu mă tơlơi tui ñu lĕ anŭn. Ñu tui ñu lĕ, tơlơi phiăn ñu mă ñu tui yơh. Yua kơ ñu mă lĕ, ñu lĕ ih mơnuih bất hợp pháp. Ƀu djơ̆ ih, ih yap kơ mơnuih UN ôh lĕ. Ñu có quyền ñu mă ih bình thường đôč. Tơdah ih mă bruă mơ̆, tơdah ih dŏ kơdŏp mơ̆ng sang đôč, ih dŏ hyu pơtih pơ anai anŭn. Tơdah ih hmâo tơlơi soh kơ ñu mă ih đôč đač yơh. Khŏm răng. Tơ anŭn. Ƀu ƀing hmâo ƀat lĕ anŭn hmâo anŭn dah, hmâo ƀat tơ ñu mă hrơi tăm brơi anŭn lơ 24, tăm tih anŭn lĕ, ih ƀuh lĕ. Ƀing đŏk quy chế. Lĕ ƀing phỏng vấn tái định cư ñu tŭ mă mơ̆ kơt anŭn. Ñu mă yua hmâo lệnh cấp trên ñu tih. Ñu brơi mă. Lăm mia thun hơwăt ñu brơi truh tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ñu mă sa anih ta anai lu anih mơkŏn tơ ñu mă tih. Djăp anih ñu mă. Anai pơtă ADC dih bă mơnuih lăm anai. Ôi. Bă mơnuih leh. Hŏ anŭn hrơi 7 ñu kiăng pia ană pia kơ nao pơdih, samơ̆ pơdih lĕ bă mơnuih truh jing hrơi 1 anai ñu pia ană mơnuih. Jing hrơi anai, hrơi 2 anai ñu pia nao. Kâo tơña ih tơ̆ng ƀăng sang krư̆ anai hiư̆m pă anai, mơnuih ta ñu mă mơ̆n mơnuih kơ Ấn Độ thâo, kơ Myanmar thâo, anŭn ai ñu mơ̆ng pă sang krư̆ ñu anai. Ñu mă lĕ, ñu mă djăp mơnuih yơh, ƀing mơnuih đa ñu yua nao lao động bất hợp pháp anai. Ñu mă mơ̆, pơ đa ƀing buôn bán bất hợp pháp mơ̆, ƀu hmâo hră mơar ñu mă mơ̆ anai. Ñu mă čung yơh, kơ kuet mă čung yơh. Anŭn ñu lu anai. Anŭn ñu lu lah. Anŭn lah. Tui anŭn ta ƀuh ră anai kơ ană ƀôn sang ta anai jing ta ih, pơrơngot yua ta sa amĭ, sa ama, sa ayŏng, sa adơi, ƀut ƀat plơi pla ta anŭn. Ta rơngot mơ̆, kơ tơlơi anai. Samơ̆ tui hăng ñu lĕ anai ƀing ih anăm pơngăt ôh brơi, brơi arăng hlâo. Yua ƀing ih lĕ mơnuih UN lĕ, ƀing ih djơ̆ mơnuih đu đač ôh ñu lĕ anŭn ñu lĕ. Tui anŭn, ta ƀuh tơlơi anŭn. Ta hmâo tơlơi mơak mơ̆n phŭn. Samơ̆ ta hmâo tơlơi rơngot lĕ yua ta tui ta mơ̆n ta kiăng hă anai, ta mĭn ta kiăng. Anai yơh. Kiăng ñu mă mơguah tlam ñu pĕk lĕ ta kiăng samơ̆ ƀơi hơdră arăng ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Ñu khŏm hmâo mông ñu, hmâo hrơi ñu, anŭn kah. Yơh, yơh. Hmâo hrơi ñu, hmâo mông ñu, thâo ñu brơi glaĭ anai. Hmâo hrơi mông ñu. Anŭn kah ñu kiăng hră djăp hră mơar kah ñu thâo brơi glaĭ, ƀu hmâo hră mơar brơi glaĭ lah, anŭn bleh mơ̆n. Anŭn tơlơi hrăm kơ ta dih. Tui ih hmư̆ mơ̆n anăp anai tui ruă ruê, anăp anai lah hmâo lu mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ng Thái anai, kiăng tơbiă anai pơ rơngiao dih lu čar Canada đa. Dua pit kơ hmư̆ tơlơi pơhing anai, đa pơ Mi đa. Pơ Mi hăng Canada pă lu ih ƀan pơ anăp anai ih pơhing anŭn. Tui pơ anăp anai lah ta ƀuh anŭn Mi lu. Gah Mi lu ih. Mi lu, Canada ƀiă đôč. Kơ anŭn, kâo čang tơña ih tơ̆ng kâo ka hluh, mă mơ̆ng anai pơ anăp tơ̆ng ñu mă čang mă tah, hĭ, lĕ huĭ dŏ mă. Ƀing ƀu hmâo hră ñu dŏ mă đôč. Ñu mơ̆ lui. Ƀing ƀu hmâo hră ñu dŏ mă kơt lĕ, ñu mă lĕ, ñu kiăng pơsit hăng mơ̆ng tơlơi ƀu brơi mơnuih mŭt tơma lu. Pơčar ñu anai. Sa dua dơ̆ng lĕ ƀing ƀu hmâo hră. Laih dơ̆ng yua tơlơi mă bruă anŭn đa lĕ hmâo mơ̆n Thái ñu. Kiăng kâo kơ ta, ană plơi pla Thái ƀing dŏ mơ̆ng čar ñu anai ƀu hmâo bruă mă đa. Lu ană ƀôn sang ta mă, yua anŭn ñu hil, ñu nač, ƀu ƀuh ñu pơtao chính phủ ñu yơh, ñu mă ta anŭn lah. Ih lăng mơ̆ tơ anai črê pê ta dŏ mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư ta dih ta rai pơ Thái lah. Hrơi 300 ta mă mơ̆n. Hrơi 400 ih mă mơ̆n. Samơ̆ ƀing Thái phŭn mơ̆ng anai lah hmâo, hrơi 1000 kah ñu nao. Yơh lah. Anŭn lah. Yua anŭn ñu hmâo mơ̆n tơlơi ñu tố cáo ñu chính phủ ñu kiăng mă ƀơ̆t hĭ ƀing mơnuih tị nạn. Yua ƀing mơnuih tị nạn anai yơh sua bruă ta ñu. Anŭn lah. Ƀai. Kâo pap mơ̆n ih lĕ. Mĭn mă bruă pơkuai dih. Kâo pap ƀai ƀiă kâo ƀiă mĭn mă bruă pơkuai dih. Ană mĭn hmâo bruă, ană hmâo bruă ôh tơdơi dih anai. Kuai dih. Pŏng mĭn mơ̆ng anŏ ta lĕ mơ̆ng anŏ anih ta lĕ mĭn anŏ mă pơkuai dih. Pô pơkuai dih mơ̆ng tơdơi dih. Ñu hil anŭn hmâo mơ̆n. Hil hmâo lah. Anŭn lah, tơlơi Thái ñu. Arăng mă ta ñu yua anŭn ƀu djơ̆ đôč đač ñu mă ñu hmâo nguyên nhân ñu dih. Yơh lah. Ñu hmâo hơdră ñu. Yua ƀu djơ̆ arăng mă, yua kơ kâo mă anai kâo hmâo tơlơi soh kâo pĕt hăng sang arăng mă ƀu djơ̆ ôh. Hmâo mơnuih arăng kâo yơh. Sa tơ dua tơ̆ng kâo pap ƀai ƀiă hiư̆m pă anŭn, pơ anăp anai anŭn jing dah anŭn, gah čar Mi ih lu anai, nao anŭn gah Canada sĕt hiư̆m pă anŭn, gah văn phòng pă lĕ rai anai, ih mơ̆ng thâo ñu anai. Tơlơi anai anŭn hmâo ƀing găp ta, tơlơi ƀing Canada lĕ tơdeh kơ pô mơ̆ lĕ. Đa mơ̆ng găp ta mơ̆ng anai mơ̆ng Thái anai, đa ñu kiăng či nao phỏng vấn tách định cư lah. Ruă ruê arăng thâo anŭn. Thâo gah hơdră anŭn. Ƀing đại sứ quán lĕ ai ñu. Ñu lĕ thâo. Hơdră ƀing ñu thâo. Yua anŭn ñu djăp tăt hă anai, ih ƀuh mơ̆ ñu thâo lĕ tơdah hăm tơ ñu công khai toàn trong nước, ngoài nước ƀôdah ñu huĭ mơnuih ƀôn sang ta rŭng, hlu rai lu. Ƀuh ñu djăp tăt quyền ñu ngă anai yơh. Ƀôdah ñu đăng ih ƀuh anai djăp trang mạng xã hội anai, arăng đăng mă lăm vụ anai ngày 24 tơm dih anai nă. Tơm Yuan ñi kơ kâo đa hmâo mă ñi kơ đa lĕ, arăng hmâo mă yơh kơ ană khua ñu lĕ, ană khua Đêga arăng mă lĕ ñu lĕ. Đa lĕ tơm ñu đăng đĭ rup kâo ñu lĕ kâo yơh Thái, ñu công an Thái kâo ñu lĕ, ƀu plih kâo Thái Lan ñu lĕ kâo mơ̆. Ñu đăng lui, ñu đăng rup kâo lĕ, tơm lĕ kâo ngă ayăt cộng sản hmâo mơ̆n ñu lĕ kâo anai ñu tay sai tin báo cho Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ kâo. Lui yơh. Ñu ĕp mưu kế, ñu kiăng ta pơčŭt tăng ta pô, kiăng ñu đing tăng ta pô anŭn lah. Ñu mă ană gah ană ƀing tơpul, anŭn nick ñu yơh, duah nick ñu anŭn hơdơr anŭn nao anŭn lĕ ñu pă ñu či. Ñu lĕ pô anai pô hlơi hiăp đĭ ñi cộng sản anŭn mŭk pơ ñu anŭn mă bruă cộng sản ñu lĕ anŭn dơ̆ng yơh. Anŭn ñu lĕ. Sa dua tơ̆ng tơña ih biă tơ̆ng. Gah ih hiăp gah đài sung núi anŭn hŏng anŭn đài anŭn Á Châu Tự Do anŭn ñu pơr anai kah. Ñu pơr lah. Kơ ih lăng hŏ. Anai anŭn đài Á Châu Tự Do anai. Kơ ih lăng. Ih pŏk brơi ƀing anŭn, mơ̆ biă anŭn ih hiăp tơ̆ng ih hă. Ok. Kơ mơ̆ lăng. Kơ anŭn. Tin anai kơ ih lăng anŭn ta lĕ anŭn. Ngày hôm nay của ban tin cử Đài Á Châu Tự Do có những nội dung chính sau đây. Mời quý vị vị cùng theo dõi. Vào thứ Sáu tuần trước, 24 tháng 11, cảnh sát Hoàng gia Thái Lan và cơ quan di trú đã bắt giữ 11 người Thượng đang sống tị nạn ở gần thủ đô Bangkok. Biện pháp này khiến hàng nghìn người khác cùng tình cảnh sống trong lo lắng vì sợ trở thành nạn nhân tiếp theo. Trong thời gian gần đây, cảnh sát Thái Lan tăng cường kiểm tra các khu nhà cho người tị nạn. 11 người Tây Nguyên. Cảnh sát đang dạy. Ông nói tình hình hiện nay rất là căng thẳng và theo một số nguồn tin thì phụ nữ cũng có thể bị bắt nếu không có trẻ em. Nhà hoạt động nhân quyền này cho biết phía cảnh sát chưa đưa ra đề nghị gì nên văn phòng cao ủy về người tị nạn của Liên Hiệp Quốc UNHCR ở Thái Lan và các văn phòng luật sư cũng chưa có biện pháp nào để cứu giúp những người này. Ông nói người tị nạn bên ngoài rất lo lắng để tránh bị bắt. Đàn ông tị nạn phải rời khỏi nhà để đi lánh, người thì chạy vào chùa, người thì lánh vào bụi cây để ngủ. Cảnh sát Thái Lan vào các khu nhà trọ của người tị nạn cả ngày lẫn đêm để kiểm tra, khiến nhiều người tị nạn không về được nhà trọ của mình. Ông Thon Siu là người cùng gia đình sang tị nạn ở Thái Lan từ năm 2018 và cả nhà đã được cấp quy chế tị nạn bởi UNHCR. Ông có con trai tên Lê Liên bị bắt tuần trước. Ông thuật lại. 11 người Tây Nguyên đang ở nhà, đang nằm ở nhà mà đang ngủ. Khu Keo Thô Vôn, băng giày, bắt lúc 6 giờ sáng ngày 24. Công an Thái Lan chưa quyết, họ bắt, thậm chí có người đậu quy chế hết rồi ạ. Họ vẫn bắt như thường. Là một người phải trốn chạy khỏi Việt Nam vì bị cưỡng ép và ngăn cản thực hành tự do tôn giáo, ông Thon Siu nói về tâm trạng của ông và những người tị nạn khác. Rất hoang mang anh ạ. Tại vì ở Việt Nam người ta cũng đuổi bắt, bây giờ ở Thái nữa người ta cũng đuổi bắt nữa. Rất nhiều người tị nạn anh em trong này là rất lo lắng cuộc sống từng ngày. Không biết tương lai sẽ về đâu, rất lo lắng lắm. Cô Hà Leo Ni là mẹ của hai đứa trẻ. Tơm anŭn anŭn. Tơlơi ta ƀuh mơ̆ng đa ai čô tơ yoi ƀuh yơh. Hmâo lĕ anai. Yua anŭn ta lĕ ƀuh abih bang bruă anŭn tar ƀar lŏn ala dah đĭ mơ̆ng tŭ đai gah ñu yua anŭn đăp lŏn sung nuih anŭn ka ñu ka ƀu phat đĭ ôh. Lĕ tŭ đai Hoa Kỳ ñu kiăng yua mơ̆ kâo mơ̆ng krĕ anŭn kâo ƀu hmâo ôh, yua kơ lĕ kâo ka hmâo mông hiăp ôh. Lĕ tơ̆ng đai anŭn, Chân Trời Mới. Kâo pơdah dua dua pơ đai kâo ka đĭ. Tơlơi yit lĕ. Mơ̆, kơ anai chuẩn bị lên ê phát, tơ̆ng đai Hoa Kỳ, phát pơ wih mơ̆. Samơ̆ kâo hmâo, anŭn kâo či đĭ bruă kâo anŭn hiăp kơ ƀing ñu hiăp hmâo lĕ. Yơh lah. Ñu kiăng mă thông tin mơ̆ ñu pơtă kơ ta ƀuh mă ta bruă ta mơ̆ ta. Bruă ta mơ̆n, yơh lah. Anŭn lah. Lu bruă mơ̆n. Thông tin mơ̆n. Yua hơget anŭn, tip anŭn, ih mơ̆ kơ brơi biă. Yua hơget lĕ anŭn. Kơtư̆ tơlơi dưi ană Jrai ta yơh, ñu čŏp đai anŭn mă. Ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆ng pă anŭn. Mă mơ̆ng tơlơi dưi mơ̆ng ană Jrai ta soh yơh. Yơh, yơh. Tơdah Jrai ta ôh, ih hmâo tơjuă ôh, ngă sat ôh. Ôh hmâo anŭn ta ƀu phŏng đĭ ôh. Kơ anŭn anŭn, lĕ anŭn hil ta, hmâo anŭn hil ôh. Anŭn yơh. Ta, ană Jrai ta anai, anai, djŏp abih ta. Hmâo mĕ, mă thông tin ñu, ană Yuan anŭn kah. Brơi đĭ, ta phŏng đĭ anŭn kah. Djŏp anŭn thông tin ƀing đai, čô ƀing đai sung nuih đai, djŏp đai ñu hmâo mă tin ta ñu brơi đĭ, brơi đĭ, brơi đĭ. Kơtư̆ tơlơi čar yua anai, tơlơi kơtang ñu anai. Toàn thế giới arăng thâo anai yơh. Mơ̆ abih thế giới tơlơi kơtang ñu, tơlơi kơtang yua mơ̆ng tơlơi ta yơh. Kâo đa hĭ. Yơh. Kơ anŭn. Ok, bơni lu dêh, mơ̆ng mông ruai dơ̆ng dêh hă.